Tere õhtust, mina olen Daniel Levi Viinales. Pühapäeva õhtu on käes ja alustame taas kord oma heategevusliku oksjoniga parim pakkumine. Tänase saate jooksul on sul võimalus soetada oma lemmik sportlasele, lauljale, näitlejale, saatejuhile või muule tuntud inimesel kuuluv unikaalnese, mis on annetatud heategevuslikul eesmärgil. Iga kui viimane panus aitab toetada mitmeid heategevusprojekte, mida meie saatekülalised on välja valinud. Selleks, et oksjonil osaleda, tee ennast osta.ee registreeritud kasutajaks. Konto tegemine võtab vaid mõned minutid, mine kohe osta.ee lehele ja tee see ära nüüd. Müüdavad esemed pole tavaline pudi-padi, vaid need on väärt esemed tuntud inimestelt, millega on seotud põnevad lood. Kõik esemed pannakse nädala aega varem osta.ee müüki alghinnaga 1 euro ja oksjon läheb lukku meie saate lõpuminutitel. Pool oksjonil kogunevas summas läheb heategevusse, olgu siis abivajavatele lastele, loomadele või mõne muu tubli ettevõtmise toetamiseks. Selle raha saaja otsustab meie kuulus annetaja ise. Iga pakkumisega, mida teed meie saate esemetele, toetate heategevust. Aga, et heategemine oleks veel põnevam, siis läheb teine pool kõigi esemete kogusummast loosi kõigi oksjoni pakkumise teinud televaatajate vahel. Pole tähtis, kas sa tegid suure või väikese pakkumise, loosis osaleb iga üks, kes oma panuse teeb. Juba esimese kahe saatega me oleme kogunud üle 4000 euro heategevuseks. Ja mul on selline väike tunne, et täna see arv võib kahekordistuda. Kõigepealt aga tulge minuga kaasa ja lähme taas külla kuulsustele, kes on annud oma panuse tänasesse saatesse. Jõudsimegi. Tervitus, tervitus. Suur täna saates. Ivo Linna toob kapist välja kaks eksklusiivset esinemispintsakut ning uhiuued rockabilli kingad. Siim Kallas paneb oksjonile juveelipoest Tiffany & Co. pärit hõbedase kandiku, mille kinkis Siimule tollane USA esimene leedi Hillary Clinton. Kandikule on graveeritud ka USA presidendiks pürgiva Hillary Clintoni autogramm. Ja kas ta meid sisse lasen? Getteriani heade mõtete komplekt koos Getteri isiklike soovide ning autogrammiga. Lauri Pedaja professionaalsed juuksuri käärid. Lauri ja Daniel proovivad ka mõlemad kaamera ees kääride headuse ära. Oksjonil omandatud asjade kätte saamise pärast ei pea muretsema. Kõik võidud toimetab teile tasuta kohale Itella Smartpost. Kolmanda saate oksjon sai stardi eelmisel pühapäeval ja nädal on olnud rekordiline. Heategevuseks on kogutud juba üle 8000 euro ning esimest korda saatesarja jooksul läheb üks rariteetne esemüüki viiekohalise summaga. Siim Kallase eksklusiivne Hillary Clintoni allkirjaga kandik maksab praeguseks hetkeks 10 300 eurot. Saate jooksul on võimalik seda numbrit veelgi paisutada. Iga teie poolt tehtud pakkumine annab ühe hääle õnneloosis, kus täna on võidusummaks vähemalt 8030 eurot. Pikka sissejuhatust ei hakka tegema, sellepärast, et mees, kelle maja ees me praegu seisame, ei vajagi suurt sissejuhatust, sest ta on tegelikult Eesti rahvale väga-väga tuntud isik. Koputame ukse peale, me oleme külas härra Siim Kallasel. Nii, tervist! Tervist! Tervist, mina Daniel. Tulge, tulge! Väga tore, nii lubati edasi tulla. Ma viskan äkki oma kompsud siia toolile. Appi, ei nii, ei ole küll ilus. See on nii ilus maja, nii et selle peab ikka kuhugi peitu panema. Ma panen siia peitu selle. Nii. Väga hea. Ja tulen edasi, kui tohib. Tohib. Nii, kus me oleme praegu siis? Ma tahaks kõiki asju näha. Mul juba tegelikult silm juba vaatab siin. Kas see on Kalevi poeg, kes on seisatud? Seisab Kalevi poeg. Ja. Selle skulptuuri teinud on? See on, minu mõelest on see, kas on Ekke väli äkki või? Aha. Aga sul on siin veel huvitavad kunsti, kas midagi, millega sul endal kõige lemmikum maal näiteks? No, neid on igasuguseid. Kui nii võtta, siis see väike pilt on Brüsseli, eks ole, sellest Grand Plassist, mis meile endale väga meeldib, et see sai sealt ostetud, et on nagu mälestuseks. Brüssel on siis sellis mõttes ikkagi südamelähedane koht. No, palju aega veetud. 10,5 aastat. 10,5 aastat seal elatud, jah. Aga see on märkimisväärne aeg, jah? No, jah. Ja. Tegelikult see saade põhjus, miks me siin oleme, on see, et on tegemist saatega parim pakkumine, kus Eesti armastatud inimesed annavad midagi heategevuseks
ja mul on nii hea meel, et sa oled nõus selle saatesse osalema. Kas ma näen õigesti, et meil siin laua peal tegelikult juba paistab üks asi? Üks asi on kuidagi väga sujuvalt ongi üks valmis siin üks ese. See on üks niisugune taldrik, mille kinkis aastal 1996 mulle Hillary Rodham Clinton, kes oli Tallinnas visiidil. Ja siis... Kes oli sel hetkel siis? Kes oli selge First Lady of the United States of America, 96 suvel. Ja kuna Hillary Clintonil oli, kui ta siin käis, oli üks hoiak, et ei mingid õhtusööke. Ja siis, aga siis president Meri arvas, et võiks niisuguse mõnusa natukene niisuguse mitteametliku, ma arvan, et see oli nagu kohvi või tee joomine, kus siis olid siis presidendi paar, Elle ja Lennart Meri ja siis olime meie koos Kristiga ja siis oli Hillary Clinton. Ma rohkem ei mäleta, kas seal oli veel keegi. Ma oletan, et keegi võis olla, sest et tavaliselt on ikka keegi, kes bloknoodiga istub kuskil lähedal. Aga see oli niisugune mõnus jutuajamine seal Kadriorus presidendi residentsis ja sealt oligi siis. Ma olin siis välisminister ja siis suveniiriks siis anti selline siis suveniir. See on tegelikult ju isegi praegusel hetkel tegelikult on see märkimisväärne taldrik. Sellepärast ma just vaatsingi, et praegu võiks see olla täitsa niimoodi. Keegi võiks olla väga huvitatud sellest. Aga muide, mis te siis teete selle rahaga? Kus need lähevad? Kus see jäädegus läheb? See tegelikult on pool sellest summast läheb loosimisele kõikide pakkujate vahel ja teine pool läheb tegelikult täpselt sinna heategevusse nagu sina heaks arvad. Et kui sul on mõni äkki, mõni hea tegevus, mis on südame lähedane? Ma arvan, et Maarja küla oleks nüüd nagu see koht, kuhu võiks minna. Maarja küla? Jah. Selge. Nii et... Nendesse SOS lastekülasse ja Tartu Ülikooli lastekliinikumi, kus on minu abikaasa annetab, siis need on püsimaksed. Aga siis Maarja külale võiks selle siis annetada. Maarja külale? Jah. Nii et Hillary Clintoni kingitud selline ilus hõbedane taldrik läheb, tulu läheb siis Maarja külale. Praegu käib reaalajas auction kõigil, kes on praegu televiisori taga. Teile on võimalik minna osta.ee keskkonda ja teha oma pakkumine just kohe praegu, et see endale saada. Siin ma leidsin siit tagant ühe väga huvitava asja. Siin nimelt on kirjutatud Tiffany ja Co., mis on tegelikult, see on üks suurimaid neid teemandi ja juveeli tootjaid Ameerikas. Nii et ja nende kõiksugused mingid vaasid ja asjad, need hinnad algavad, ma ei tea, tuhandetest dollaritest. Et see on, ma arvan, et me räägime ikkagi tohutult väärtuslikust esemest praegu nii ajalooliselt, sest et see on võibolla, eks ole Ameerika järgmise presidendi kingitud ja teiseks see materjal ise, Tiffany ja Co. valmistatud, nii et kallid televaatajad, teil ei ole mitte midagi muud, kui te soovite oma külalisi pahviks lüüa sellise esemega, siis mingi kohe osta.ee-se, tehke oma pakkumine kohe. Sul on oma taldrik, mida sa kõik? Ei ole, mul ei ole mingit taldrikud. Mul ei ole veel mingit taldrikud. Aga kruusi, no kruus ikka. Kruusi ka ei ole. Okei. Nii, mis ma kirjutan siia? Siin on nüüd see jutt, sertifikaat, käesalavaga kinnitan, et Siim Kallase kandik näiteks. Super, aitäh! Palun! Nüüd on ametlik osa tehtud, sertifikaat tuleb loomulikult auctioni võitjale kaasa koos selle imelise kandikuga. Kuule, aga suur tänu! No palun! Palun! Loodetavasti saab siis keegi selle, keegi on õnnelik, kes selle saab. No ma usun, et väga õnnelik. Kell näitab 19.46, oksjon on vahepeal kenasti edasi liikunud. Siim Kallase poolt välja pandud hinnaline kandik leiab praegusel hetkel omaniku 10.400 euro eest. Senine rekordiline tehing on löödud enam kui kolmekordselt. Fantastiline, seda enam, et pool summast läheb hea tegevuseks. Aga oksjon jätkuvalt kestab ja teil kõigil on võimalik kuni saate lõpuni teha oma pakkumine.
Meie oksjonid kestavad saate lõpuni, nii et pole veel hilja osta.ees ka omapoolne pakkumine teha. Parim pakkumine jätkub juba hetke pärast. Jätkub kanal 2 ja osta.ee heategevuslik oksjonisaade parim pakkumine. Kõik oksjonid toimuvad reaalajas just nüüd ja pakkumisi saab teha käimasoleva saate lõpuni. Aga kellele me järgmiseks võiks külla minna? Nii, nüüd vaatajad, Daniel Levi Viinales räägib teile ühe tõsi asja, ühe elulise fakti. Ja see on see, et alati asjade välimus ei ole selle asja tõeline loomus, sest et siin tavalise kortermaja sees on üks pärl. Ja me lähme kohe seda pärli avastama. See on legendaarne Eesti mees, Eesti laulja Ivo Linna, kes on siin samas nende uste taga ja kohe me talle ka küllal lähme. Tulge meiega! Mitmes korrus see nüüd oli siis? Oota! Vaata, ma pean korraks võhma välja saama. Viis korrust näed. Selle pärast mees on terve nagu purikas. Terve just. Suur tänu, et võisime tulla. Hoppikene, kas ma nüüd siis viies korrus? Jah. No võt, see siis su saladus ongi, jah? See on väga tüütu mõnikord, kui sa pead tassima mingid asjad. Tarre ja kolakaid, jah. Tule ja istu. Kuule, sul on väga mugav, mõnus elamine siin. Tead, mis on selle asja juures hea? No. Meil on vaade metsa peale. See on mõnus, jah. Ja need puud on kasvanud nii suureks, et me ei näe enam neid vastas maju. Ja tõesti, ja siin on väga vaikne. Linnud laulevad ja... Aga lugemisega jõuad ka tegeleda? No mul on põhiline raamatu kraam on kõik muhus. Aa, muidugi. Ja plaadid ja siin on niisugune, ütleme, ädavajalik. Mingid plaadid sul ikkagi siin on, ma vaatan. Appad ja Eric Clapton, Tony Bennett, sul on ikka laitmatu maitse ikka. Aga ma vaatan, sul on siin Tallinna korteris ka päris huvitavat kraami. Noh, kuule, kus sa need asjad ikka paned? Kus kui riiule ära meil on tolmuma. Et kes sulle selle vahva, selle kuju kinkis? Selle kinkisid mulle sõbrad siis, kui ma sain 50. Ja see on mitte viis viimast, nagu mul ühe laulu pealkirjan, aga 50 viimaks. No nüüd on juba natuke üle, tead. Ja meil on siin panus Eesti muusikasse auhind 2008 aastal siis anti see sulle. Jah, no mõtlesest kõige armsam võibolla on nendest on see aasta muusik, mida rahvusringhääling jagab. Vau, väga äge. See on nagu see... Uskumatu, milline tunnustus, jah, tõesti. Meil on selline saade nagu parim pakkumine. Ja sellel on, see on nii tore saada sellepärast, et mina saan esiteks kohtuda oma iidolitega, aga samas me saame ka teha ühes koos midagi head. Minul on välja pakkuda kolm asja. Kolm asja, nii. Alustame. Kust me alustame? Lähme vaatame, kus need on, jah. Ei, nad on siin samas nurga väga, ma panin need valmis. No siin on kaks sellist... Esinemispintsakud, noh. Ma ei ole neid väga palju kannud. Nii et need on spetsiaalselt sinu jaoks. Sina lasid need õmmelda. Ja mis aastal see oli ja kus sa nendega esinenud oled? No sellega ma olen esinenud igasugustel pidudel, kontsertidel. Aga see tehti spetsiaalselt... Eesti Vähiliidu, mis oli ka hea tegevüritus. Vähiliidu selleks kontserdiks, ma arvan, et see oli üks 5-6 aastat tagasi, kui me laulsime kõik Elvise lugusid. See oli selline programm tehtud, kus kõik artistid, kes kohal olid, laulsid Elvise lugusid. Ja kuna Elvis oli meil selline glamuuri mees, no siis on seda läiget sinna. No ikka oma jagu. Ja. Kuna mu esimene armastus ja siia maali kestev armastus on ikka rock and roll, siis Elvis nagu, noh, see kõige tuntum rock'n'rolli kuningas, noh, ta peabki meelde, ja meeldikki. Nii et, ja see on ka Eesti tegija? Jah, väga soojalt soovitan. Jah. Kori teeb särke, värke, ülikond ja kõike, mis tahad. Äkki sa selle korraks viskad selge ka, siis inimesed ikka usuvad ka, et need on ikka sinu omad.
Nagu valatult. Nagu valatult. Mis on paras mantel sulle? Keda me hakkame toetama läbi nende ägedate esemete? No ma olen alati võtnud vastu pakkumisi, kus tuleb esineda õnnetute laste heaks. Okay. Kas nad on haiged, kas nad on vähihaiged koguni või nad on lihtsalt lastekodu lapsed. Okay. Nii et me oleme laulnud Maarja küla heaks ja võibolla siis ongi Maarja küla see Maarja küla. Koht. Paneme selle lukku. Maarja küla saab siis selle tulu endale nendest asjadest, aga kui palju, kui suureks me selle tulu suudame ajada, see on ju täiesti teie kõigi teha. Ivo Linna austajad on täna tõelise dilemma ees. Kas osaleda pintsakute pakkumises või kaasa lüüa kingade rallis? Esinemispintsakud maksavad hetkel 1820 eurot ja uhi uued rockabilly kingad 1440 eurot. Hinnad ei ole küll kõige väiksemad, aga millal siis veel kui mitte täna? Kas legendaarne laulja Ivo Linna kunagi enam panebki mõne esinemispintsaku heategevuslikule oksjonile? Tehke oma pakkumine! Ja need on siis ühed sellised... No ma arvan, et sina oled elanud kauem sellel maal, kus sellised rohkem on kantud. Ja. Aga no see on tüüpiline üks variant nii-öelda rock'n'rolli. Täiesti rock'n'roll. Kingadest ja pean ütlema seda, et need on täiesti uued. On nii vä? Need osutusid mulle natuke suurteks. Aa, selle tõttu, jah. Ja, nii et need on täiesti kandmata kingad. Mis number on? See peaks olema 45. 45? Viis jalg, jah. Nii et... Appike nägu jägedad. No ütleme niimoodi, et minule läheb täitsa hästi ausalt öeldes. Ma arvas, on kuskil siin õige koha peal. Let's rock! Let's rock! Ivo Linna omad. See sobib nagu nende kingadega võibolla paremini. No ja kui nad on sulle suured, paned villase sokki sisse ja... Nii et hops, pakkuma, on ju if. Jaa. Tegelikult tegemist on sellise hetkega, sellise võimalusega, kus võib endale soetada nii ägedaid esemeid Ivo Linnalt ja samas ka toetada Maarja küla hea tegevust. Nii et... Palun. Tehke oma pakkumine, ja. Just kohe nüüd. Lööge kaasa. Asi väärib mängu. Või mäng väärib küünleid, ma tahtsin öelda. Mäng väärib küünleid. Kell on lausa linnulennul saanud 20.00. Oksjon krutib kenasti numbrid üles poole ja praeguse seisuga võidab üks sel nädalal pakkumise teinud inimene ligi 8200 eurot. Ja Siim Kallasele kingitud Hillary Clintoni allkirjaga kandik on praegu saanud hinnaks 10.500 eurot. Teil kõigil on jätkuvalt võimalus osaleda. Tehke seda! Kuidas neid kutsutakse? Mis need on? Võimlemisrõngad. Või mingi võimlemisrõngad siin on igatahes. Me oleme rõõmupalli Ketter Jaani maja ees. Isegi tuli välja, aga nüüd lähmegi rõõmupalli juurde. Ketter Jaani! Tule sisse. Aga thanks. Tulge sisse. Edasi, sa võid enda minu kätte enda. Okay. Joppe, siis ma saan ära panna. Aite. Siia lähme. Jah, lähme ja. Oi, sul on siin nii mõnus hubane. Ja kes sina oled? Ära korda on õnnukine. Mis sorti koer see on, mis tõuks on? Ta on pomeraanian. Pomeraanian, okei. Okay. Kas ma võin ka teda korraks võita, kas ta hakkab väga kartma?
No vaatame. Ma ei usa, et ta kartma hakkab. Õpsti. Nunnu, kus oled? Peter, ma räägin sulle siis ka. Nunnu, sulle ma räägin ka. Okei, ta tahab vist, ta tahab tagasi. Ta tahab tagasi, jah. Ma räägin sulle siis sellega, miks me siia tulime. Siit istuma. Okei, siia niimoodi siia uhkesse tooli. Okei. Kas see kannatab? Jaa, ikka. Ikka, ära korda. Okei, natukene. Okei, ta vetrub veits. Ta peabki vetruma. Okei. Nii et kõik on hästi, kõik on korras. Ma ei ole väga oma mugavussoonis praegu, aga... Aga tegelikult nii on ikka päris mugav istuda. Ma nagu, päriselt ma nagu hõljuks praegu. Kas sa oled mõelnud selle peale ka, mida me võiks panna oksjonile? Jaa. Mul on tegelikult kaks asja. Oli sul raske valida välja neid asju? Tegelikult ei olnud. Mulle meeldib, kui igal hommikul, kui ma ärkan ja mind võtavad vastu positiivsed sõnad. Ja kui näiteks ma olen meile siia koju soetanud ühe tahvli, meie kodu, ja kus ongi kõik kaunid sõnad, mis panevad südame kiiremini põksuma ja kuidagi tekitavad sellise hästi sooja meeleolu. Kui hästi te siin selles kodus olete täitnud neid, ma ei teagi, mis need siis on, soovitused või? Ma arvan, et kõike. Kõike? Kindlasti. Nii et naerate südamest, toetate üksteist, vabandate, andestate, kallistate, teeme viigu, tunnete ennast vabalt, ühised mälestused, annate appi kui ilusad sõnad, nii hästi kuidagi võtab kokku. Oota, kas see sama siis... Ei. Ei. Mul on üks teine välja toodud. See on siis veel üks õnnetahvel. Okei. Ja see on minu elu. Nii. Ehk siis ma teen seda kõike, mis teeb mind õnnelikuks ja tegelikult see on lause, mida ma olen öelnud peaaegu, et igas intervjuus. Ma teen seda, mida ma armastan ja ma leian, et see tänu sellele ma olengi õnnelik, sest et need kõik asjad, mida ma hetkel teen, et need teevad mind õnneliks. Ma arvan samas, et sina oled, et sa teed seda, mida sa armastad ja see on nii oluline. Nii et see tahvel võikski minna siis sinu poolt meie oksjonile ja oled sa mõelnud selle peale, et kellele see toetus siit võiks minna? Ma tunnen, et kingitud elule võiks see minna. Ma olen nendega palju kokku puutunud ja kuidagi tunnen, et see on õige. Kingitud elu on siis organisatsioon, mis aitab vähihaigetele soetada neid kalleid ravimeid. Jah, super! Nii et ma arvan, et just selline positiivsete lausete tahvel, et see toetus, ma arvan, et see läheb nii õigesse kohta, nii et ma võtan su siit. Nii et kõik, kes te praegu vaatate ja vaatate neid lauseid ja mõtlete, et minu elus võiks olla rohkem selliseid positiivseid asju, siis see on just sulle, kes sa seda vaatad, et praegu võid minna osta.ee lehele, teha omad pakkumised ja siis Keterjaani selline heade mõtete tahvel võibki saada sinu omaks. Ja tegelikult, mul tuli nüüd veel üks mõte. Nii? Aga... Keegi lakub mind. See on Nunnu. See on Nunnu. Tere Nunnu! Et ma kirjutaksin veel omalt poolt siia tahvlile teisele poolele siis veel paar sellist toredat lauset, toredat sõna, mis siis rändavad minuga, ma ütleksin, et iga päev kõikil ringi. Palju õnne, rõõmu, armastust ja meiluseid hetki, palju korda minekuid, palju tugevat tervist ja ainult parimat. Et kõik hea leiaks tee sinuni, sinu Keter. Mul on siia lisada veel. Lisada veel kõigele sellele? Lisada veel kõigele sellele. Üks selline tore padi. Täna on minu elu parim päev. Tegelikult seda lauset ju võiks öelda iga päev. Tegelikult ongi, iga päev ongi sinu elu parim päev. Kui sa seda ütled, siis see nii ongi.
Oled sa täna endale öelnud, et täna on su elu parim? Ja, hommikul ütlesin ja just praegu. Ja just praegu ütlesid ka, topelt, täna on topelt parim. Okei, ise kuulsite nüüd, et kui selliseid häid soove soovite enda ellu ja oma koju, siis tuleb minna osta.ee lehele ja võtta sealt need asjad ja teha oma pakkumised just nüüd, et kindlasti Getteri heade sõnade komplekt jõuaks sinuni ja peale kauba, et selle toredat asjad ostmise käigus saad toetada organisatsiooni Kingitud elu. Ja ma leian, et iga inimene tahab ju head teha ja enda hea teoga näha teist inimest naeratamas. Nii, tehtud. Tehtud. Palun. Super. Nii, et nüüd on siis kindlaks tehtud, et see on päriselt ka Getter Jaani heade mõtete komplekt. Nii, et palun tehke oma pakkumised just kohe nüüd, minnes osta.ee lehele ja sealt leiad siis Getter Jaani heade mõtete komplekti, mis võib saada sinu omaks. Tänase saate oksjoni esemete põnevad lood on praktiliselt räägitud. See tähendab seda, et pakkumiste tegemiseks ei ole enam väga pikalt aega kaalutleda. Minge osta.ee keskkonda ja soetage endale meelepärane ese, mille on oksjonile pannud tuntud ja armastatud inimesed Siim Kallas, Ivo Linna, Getter Jaani ja Lauri Pedaja. Siim Kallase kandik maksab küll auto hinna, aga hea asja nimel. Tuletan meelde, et kõik täna müüdavad esemed pandi oksjonile alghinnaga 1 euro. Mida suuremaks summad lähevad, seda uhkem, sest pool kogunevast rahast läheb heategevusse toetama mitmeid olulisi projekte üle kogu Eesti. Teise poole summast võidab aga loositahtel üks õnnelik televaataja, kes on oksjonil pakkumise teinud. Kas sina jõudsid juba oma pakkumise ära teha? Oksjonid on osta.ee's veel natukene aega avatud, saade jätkub juba mõne hetke pärast. Tänases saates on juba müüki tulnud Ivo Linna 2 eksklusiivset esinemispintsakut ning uhiuued rockabilli kingad. Siim Kallase hõbedane Tiffany & Co. kandik, millele lisab väärtust USA presidendiks pürgiva Hillary Clintoni algiri, kes kinkis selle meene Eesti visiidil olles 1996. aastal. Getter Jaani heade mõtete komplekt, mis sisaldab heade soovide ja mõtete taflit koos Getteri enda soovide ja autogrammiga ning pat ja kirjaga, täna on sinu parim päev. Jätkub Kanal 2 ja osta.ee heategevuslik oksjonisaade parim pakkumine. Kõik oksjonid toimuvad reaalajas just nüüd ja pakkumisi saab teha ka käimas oleva saate lõpuni. Ärge unustage, et pool summast läheb heategevusse ja teise poole rahast loosime ühele oksjonil osalenud televaatajale. Siit tuleb tänane viimane parim pakkumine. Nii, võltskuu meil siin paistab ja on tundub, et ongi täis võltskuu, on ju. Aga me oleme siin kalamajas, me oleme tegelikult üsna merele lähedal Jahu tänaval, kus on kuulus kalamaja pagarikoda, aga mitte ainult ei ole siin pagarikoda, vaid siin elab ka näitleja, staarjuuksur Lauri Pedaja, kellele me läheme nüüd külla. Sergo! Jah? Sina võtsid selle ekleerisid ära või? Ei. Sa kuradi hai lõukadega kääritatud ploomreis! Ma saan kinni selle! Mida? Joo, joo. Tere, kallis Eesti rahvas! Kallis Eesti rahvas! Lubage mu tutvustel, Lauri Pedaja! Aga mis me siin väljas külmetame? Lähme tuppa! Jah, õige! Mis me siin ikka? No nii. Tere tulemast! See on Lauri Pedaja kodu. Jah, see läks isegi juba. Ta läheb kohes Neprisse. Ei puutu rohkem. Aitäh, et lubasid meil külla tulla. See on sinu oma või? See on minu oma ja selle parandas mulle mu vana asja. See on täitsa mingi nõuka korralik pill. See on kusagil 40-50 aastat vana pill. Wow, aga sa julged seda mängida või üldse ei julgeda? Sa võid seda tinnistada, aga see on ilmselt täiesti häälest ära, sest sellel... Targad mehed teasid rääkida, et see ei püsi häälest enam. Et see on täiesti... Sinu või minu? Minu oma ei ole. Sinu oma? Minu oma. Operaatori telefon heliseb. Aga su vanaisa oli pillimees ka? Jah, ta oli täitsa bändimees ja mängis. Tead, mis on või? Meil on selline saade nagu parim pakkumine. Nii. Ja selle saate idee on see, et
ägedad, toredad, lahked Eesti tuntud inimesed panevad omalt poolt midagi müüki, mis võiks minna heategevuslikuks auctioniks. See on üli lahe, et sa oled osa sellest saatest. Kas sa oled juba mõelnud ka selle peale, et äkki mida võiks müüki panna? Olen. Jaa, mis sa mis? Mul on täitsa välja valitud. Juhuslikult on sinna need käärid. Täiesti juhuslikult, jah, need on... Minu teised juuksurikäärid, professionaalsed juuksurikäärid, siin on isegi veel mingid juuksed vahel. Väga õige. Ja need käärid, ma olen oksine sellepärast, et ma ossin need käärid, tegelikult mulle kingiti need käärid selle ajal, kui ma veel väga täpselt ei teadnud, mida ma tahan käärides saada ja nad ei ole mul käes väga mugavad. Okay. Ehk siis, aga need on täiesti töötavad ja täiesti teravad, et nendega võib endiselt sõrme otsast ära leegata. Wow. Need on krooni ajal ostetud käärid ja nende hind oli kusagil 4500 krooni. Oh. Profiteurist ja profiteurist on kallis, no, mis siin teha, see on spetsiaalne Jaapani teras ja sellest kääri tehakse, need on toodetud küll Saksamaal, aga Jaapani terasest kääri tehakse ja ütleme, et kui ma need praegu niimoodi tera peale maha kukutaksin, siis need käärid oleksid kõverid ja nendega rohkem ei ole midagi teha. Kes neid võiks osta, kas keegi harrastaja juuksur võib ka nagu neid nende poolt pakkuda või? Mis iganes, algaja juuksur, harrastaja juuksur, inimene, kellel meeldivad teravad käärid, sest et olgem ausad, need on ikkagi väga teravad käärid, et ma ise olen isegi lõiganud nendega mingit kangast ja asja, et need on ikkagi see, et võtad ikka otsas kinni ja lükkad ja sisse ja hakkad minema. Ja, et need on kuradima teravad asjad. Nii. Okei. Töötavad? Näitaga ei auks sisse või? Näita. Ei ole midagi aru saada, kõik on hästi. Täiesti! Kas te näete seda, mis just juhtus? Tegime tele ajalugu! See tuli minu peast praegu ära! Võta mul ka sisse, et kusagilt võtta. Okei. Võta, nii, aga hoia siis seda ka. Hoia seda. Nii, aga ma võtan siit kusagilt võtta, kurat. Võta. Võta mingi kusagilt mingi salguk ära. Okei, oota. Pükkene, okei. Ma saan natuke alla kohas. Okei, ma võtan selle siit. Võtan selle siit. Nii. Olete valmis? Mina olen valmis. Kui nüüd keegi äge juuksur need ära ostab, siis... Või tavakodanik. Kes tahab teha head. Need ära ostab, siis kuhu see tulu võiks minna? Tead, sellega on nüüd üks pikem lugu. Nii, et, ma olen valmis. Tuli siin tõrtsaega tagasi uudis, kuidas olümpiakomitee jagas oma rahasid. Järgimaks siis olümpiatsükliks ja tohutu meeletu summa said suusatajad ja tõstjatele ei antud mitte midagi. Ja kui me vaatame nüüd siin natukene tõele näkku, mis Eesti spordivalkonnas toimub, siis minu teada selle talve e-sport, talvesportlaste suusatajate kõige kõrgem tulemus on vist mingi 33. koht või midagi siukest. Ja nad said mega suure summa olümpiamängudeks ja meie kullakallis Mart Seim, kes tõi tõstmise MM-ilt Houstonist kulla ja hõbeda, ei saanud mitte midagi, siis ma mõtlesin, et ma annetaksin selle kääritulust tuleva raha Eesti Tõsteliidule. Tehke sellega siis, mida tahavad, antke noorte laagritele või kuhu iganes. Ja kui see on mulle hingedalane teema, see klassikiline tõstmine, kuna ma ise nooruses tegelesin sellega ja praegu ma käin Spartas trennis ja Mart Seim teeb mu kõrval trenni. Nii et... Kuule, aga see on väga motiveeriv, kui sul Mart ikka seal kõrval tõstab, siis mõtled, et okei, ma lisan ka siis paar kilo. Ja ma ütlen nüüd ära seda, et inimesed, et kui te seda saadet vaatate ja näete neid käärsel oksjonil, mõelge selle peale, et kui te tahate, et eestlased tooksid suvel Rio de Janeiro olümpiamängudelt mõne medali, siis... Pakkuge. Pakkuge. Minge kohe osta.ee lehele ja tehke oma pakkumised. Ma pakkime ära need see kommipaberi sisse, nii, okay. Sest, et mul ei ole sulle midagi muud anda. Nii, kontakti täilja. Nii. Nii, näed. Hops. Ma annan sulle nüüd siis pidulikult üle. Käärid. Oota, ära veel anna. Meil on üks asi tegemata. Mis asi? Meil on selleks, et inimesed vaatajad saaksid olla veendunud, et need ei ole mingid suvalised salgud, siis meil on üks sertifikaat, kuhu me tahaks, et sa paneks oma allkirja, et me oleks veendunud, et kindlasti need on sinu käärid ja need on meie salgud. Okei. Okay. Ja siia viskan allkirja kalla. Ja viska sinna allkirja. Käärid palun. Aitäh. Käärid palun. Aitäh. Ja kahed salgud, mis on kommipaberis.
Eesti mekis . Ma ei suuda seda uskuda, aga teie, kes te nüüd praegu vaatate, teil on veel võimalik minna osta.ee keskkonda ja teha oma pakkumine selleks, et see kogu kupatus endale saada ja toetada Eesti tõste liitu. Minge kohe, auction lõpeb siis, kui saade saab läbi, nii et kiirustage. Viimane hetk on asjade seis üle vaadata. Siim Kallase hõbedane Tiffany & Co. kandik, millel USA presidentiks pürgiva Hillary Clintoni allkiri, maksab hetkel pöörased 10 500 eurot. Seda summat annab tulevastes saadetes üle lüüa. Lauri Pedaja professionaalsed juuksurikäärid on hetkel müügis 1100 euro eest. Ja need lõikavad, nii nagu te äsjases klipis veenduda võisite. Loetud minutid oksjoni lõpuni ja siis saame teada ka õnneliku loosisumma võitja. Oksjonid on varsti lõppemas selleks korraks ja wow, see kord on summad küll täiesti uskumatud kõrgele lendanud ja see teeb südame rõõmsaks, sest et mida lahkemad on pakkumised, seda suuremalt saate aidata abivajajaid. Kohe-kohe pärast oksjoni lõppu loositakse kõigi pakkumistes osalenute seast välja üks õnnelik, kes võidab endale teise poole kogunenud rahast. Aga veel enne lõplike tulemuste ja tänase loosivõitja väljakuulutamist vaatame üle järgmised lahked külalised ja müüki tulevad asjad. Ines, tšau! Järgmises saates Eda Ines Etti esinemiskleit. Väga hea kvaliteediga õmmeldud. Ester Kannelmä poolt disainitud kleiti kandis lauljatar Eurovisiooni lauluvõistluse eelvoorus, esitades laulu In Good, In Bad. Tervist! Tauno Kangro pronksist skulptuur talleke, mis joostub tema enda lambakasvatajast naabrimehega ja Eesti väike ettevõtlusega. Miks ei peaks sobima? Oi, näete! Jüri Kuuskema iga ja väärtust esindavad sümbolid. Üle 200 aasta vana Mongooliast pärit kullatud pronksist Buda kuju ning Palestiina käsitöö värvilises klaasis sümbol Jumala silm. Käsitöö. Teleajakirjaniku ja saatejuhi Roald Johanssoni 1998. aasta Brasiilia jalgpallikoondise särk. Brasiilia koondis oli toona kindel MM-i favoriit ning kõik jalgpallifännid elasid ja hingasid maailmameistervõistluste rütmis ja kantsid just selliselt särke. 20. märtsi parima pakkumise saate tulemused on teie ees. Nädala jooksul tehti üle 730 pakkumise ning lõplike hindade kogusummaks kujunes 16 430 eurot. Tänud kõigile, kes oksjonil kaasa lõid. Pool summast heategevuseks ja pool loosi rattasse. Kõige suurema annetuse saab Siim Kallase poolt välja valitud Maarja küla. Heategevuseks kokku 8215 eurot ja sama suure summa saab endale pakkuja, kelle osta.ee kasutaja nimi algab tähtedega P.I.K. Mina olen Daniel Levi Viinalas. Aitäh, et vaatasite saadet Parim pakkumine. Tehke ikka head ja kohtumiseni nädala pärast.